Ajde još. Kad ti dođu gosti, samo ih ljubi. To. Jel fini? Može malo šampona. Ne gricni malo. Trijebi ga. Znaš ti nije trijebila, samo te liši. Ne može nos na krevet, na stolu. Nema mjesta dosta, ha? Ali naočala su stalno u opasnosti. Ne. Ljubidao. Problemi? Bože, sjedi gore! Koji ste ovdje pas, majke ti mile! Dobro, evo tako je dobro, ajde. Tako je dobro, dobro, tako je dobro, ajde. Tu gosti imaju poseban tretman. Oprostite, vi ste otvorili kozmetički salon? Da. S tretmanima Sva. lica? Masaža. Još ti je ostalo malo iza uha. Pašće dobro. Primio je tu da očiti stati skroz na krevet. Teška je, nema. Da, ali pokušava se istegnuti da se zadnjim sapama dođe. Ajde.